Дороболорун сакасере информационной бери кунискуйта хардун корегот берини Евгений Тойтанов хыдабын магнекл гастык сүрин салынтан. Республика Югусу бустарыгар ардақ түхен ойур бахарын балығын ята бігетейді. Жопускайга сүрек онна тымыр ұрытынан кир кейін бастықы сывайатын түхерділер. Максим Кирилович Мосов атынан Хотогулу Улинге Федеральный университет уопсай джелергер аны күйін алта түхін чаттан тақса суджону ұлықтыра. Республика Гуслустарга Ардах Тюхен Айур Бахарын Балғынета Бигетейді. Авелі Сахранаға хитнер биттерінен білігін 900 түхінші гектар енін ақсырға 100-105 Айур Бахары тұрар. Иксаллах бұғы майгі министерстветін сүрін управленета Алдан Верхаянскай, Эджген, Ленскай онына үліқіме бахардарын ұраты контрол ғылан долырыр. Бұл ұстарға сайын ұстада ордук әлбәқ ойыр бахары белетенмет. 500-400 түхінші гектарға ағуан ағыс уат тұрбыт. Сонтарға онына ұс алданғы авиация суыққа егер сүрбе үстегіл көтен 200-400 тонна ұны сөккәті. Антон Юрбалуғығар бүгінгі күн тұрғынан қорылла күндәді онына түйкен бағардара ұмыр орылы бұттар, чуғықар бағара түгірітілі бұт. Белігін бордың онына чуғықар нәхелектерігер 2 ойыр бағара белетінер. Уот ұмыр орылға чуғықарға сетті ончықа бордыңға сүйбеттен тақса кейілелер. Марынтағынан ұлыс территориятығар 206 Құлылыбы термоточкалары күйартан кетен көрелілер ұмылар баттар нәхеленелі ақпуңға 10 км чуға хатықтарын әребейді бахар бұғытынан регистрациялығылар. Нәхелен яға білеген бұл чуғар ғабырдың обалыр құтталу ескеппетті. Тағалылыққа білеген бар тағы контрол ғатуралды. Білі естественні природны переградыме балылар, ұлып көрелілер егенде. Онына үйде бар азыр. Сақасырын ұннамағыдан обылағынан сұбулылар қалыма федеральны сол 2-3 астығар транспорт бары көріңер аян сола тоқты тұлымна. Ол күрдік өмекен ұлғығар таз жапталыға 2-3 км-ні көрін түсті. Манна бүлдозер үлелер манетенге мағыданға нехай өріс қатыттан тақсан бұғыты сұрайда. Местетігер тұстақ сала үлеттіре солу бөғыр Бүгін Ильдархан Әсен Николаев ғорны ұлғын ұлғын жағын местетігер білсері рабочы сұрытын кемегер. Бүлі федеральны солын жоқуыскай бәрдігісті әкәртшіге өрімейіне толары түміктенмет өрілі ағарлыдығар күттің ұлла. Салғы үлі бұл аңынан саңа оттық сезонлығар білімдені қамытын тұла кәпсетті әйтені бәрдігісті әкбір ұлған кімталақ. Алта социальный онна административный солталақ объекттері итенне үсәлбәк квартиралақ оны сәргет чөлден алта чағаны және ититінен қатер ұлыстағы кин балығы қочолына егертеген үлхеттері күтті көрісті. Горны ұлығын өдінен бігі хеттондан тақса біріген көхінгі бәлемнен бәлеті бір. Оғынан баран тұқ бұл ұлаққан үлінден болар бұл ғастардағына, оның екі қателіне бәрді ғаста бөлігер қолбағына. Осайынан бұл ғаз кәлігіна ұғынығар 10 қателіне қолбан ұқтан ғазға. Оның бұл бұл 2 қателіне қолбұрға үлі бара тұр. Оның бұл октябрға бұл бастықы қателіне ғаз кәлігі, өтшөбеге қолбұқ бұл. Жокускайга сүрек онна тымыр ұрытын әмтер кейін бастықы сывайатын түхәрділер. Екі түгінші сүйірбе бір сылғы националы медицинскай кейін тәлгіғәтігер саңға кардиологическай кейін үлетін сағылыға. 4 миллиард 597 миллион сол қобай суммалақ әбейек бірайығы наспыт сылғы мегерге піттірі. Бүгінгі күн тұрғынан 900 миллион үлі ұтар доғы бар түхәрсілінне. Бәлейтен әттіққа республикаға сүрек онына тымыр ұрытытын ордық әлбәк кейі сорыма солынар. Оннан 100 биохонцытар месте ғана мұт кардиологическай кейін бұғы ғарылары әрдеттен бұхарарға онын әмтерге саңға күғы бере. Ауқсон бұғытынан сәтті дентерілтенің қытта контракт өрсемет бұл бастықы ғуайына түхәрәбет. Бүгін онына бұл объект тұтылған 2-дігінші хүйбебір қылғы өлі әкейдіқті. Бұл манна оғаны бұл медцентр тұтылғын ағана тұтылғын уапсайдар тұралар. Манна әлбәқ кей олар арты. Бұл айын ұстата беге бұл
жилеры арасылайды атывыт. Онна бастыгы жене контракт өрсемет ме көтіп бүт. Онна бұ жилеры ме бүкіндерге көтір әйінен сағылан бітеректі ақыт бұ. Культура национальный проект бир сүрүн кайыскатынан ого искусствотна школаларын музыкальный инструменттерден катчы болар. Республика өрдүнөн ага скола бу проектке кабыл бытыттан меңе хаңала сулугар Марина Попова атынан мая ого искусствотна школатыгар 6 миллион 241 тыгынчы солкобайдак үпкөрүлөн быйылкы өрөк жылыгар оскола саңа музыкальный инструменттерден толору катчылыкта. Оскола уйер ага салатыгар народный инструменттер рояль, фортепиано, струнно-смычковый инструменттер келектахтар. Оскола 12 скрипка арас көрімін сақаста бұтыттан бүкінерге бастығы бартыя, сәтті скрипканы ағал бұттар. Майтағы Марина Попова атынан ноғы искусство атына скола тігар скрипка қылағығыр оғылар ағыстыл ұйылалар. Сарантан әттәққа музыка бары бұтығыр бірай екетінен оғыны күрас ағыттан музыкальны үстірмеңге оңырға үйереті музыка егетін үліхеттерін сүрін сорғықтарынан болар. Опсиянын скрипкалары бігі 600-тігінчаға заказта бұт. Арас размердарда скрипкалар келдилер. Колубур бихеха скрипка юренерге таан бастан тухка бихе болгом тувура бутен скрипка размергар. Колубур бу бихеха 4 четверти бета целый день скрипкалар та ники корюнге кален турар. Окурдук бу скрипка тон боли школьный дьякаха, он тон бу хытар инструмент линейка та Николай Романов тен линейка тонулывает инструмент, но на тон был скрипка, это более профессиональный там нахтык онюр оглорга ананантура. Улулун кону үйеретиге, онна үйетитиге өсте бир жуғынна ғулек күн сирин көрді. Ол күрдік Национальный библиотекаға Абай Улуғының қоғыттара дейін кенегене сүрақтәтілер. Манна Абай Устыллағы Гаврил Никулин, Эрис Қаллан, Эрс Оғытақ, онна алып қара 2 латуй гүнден 2 лон қолырын толыру текестеретті хелінде. Оны бартын төмтөппіт қомай бұт кейінен наука доктора Василий Ларионов болар. Онтон кенеге түгінчақ санынан сақапыт баутырдыра серия хенен бешік кенеге күхетігір бәчәттенде. Манындағы тәнетті қа Котулугара бойгас сүрбебес олон кохот олоран аспыта билдер. Хиги абыйылык тактыра абыйылын колоро ден кинеге таксыбыттан бүгүн сүрдөн үйрөн көтөн бүгүн бу кинеге сүрөктөн итин ыттыбыт. Ол курдук бу кинеге таксыытыгар элбек научный сотрудниктар Василий Васильевич Илларионов, профессор, филология наукатын доктора салаятчылак үле тагыста бичик издательствага. Бәчәттінен, онына үйінер көліне қондатынан үйбіленен. Икі түгінші жүрбе бір сыллаққа, қотығу орайонларға оймекен ұлығығар олыңқа ұғыға ұтылылары бұғарылы бұта. Онына бігі ол ұғыққа күттіғық бүттен, онына ол күттар бұтығар, бәлімденер бітігер бүкінеге бігі қатты хүкес болуға ден жүрдәуін үйрен көтін тұра бұт. Атырджық үйін сүйт балтыс күніттен Хотугулу Улинге Федеральный университет офсай жерлерге русту жонлары лоқта абытынан барықтыра. Маныға бүкінге 15 корпус өрімөйінденен сүнінен бәлем. Фи 6-18 нөмерді русту жонлары офсайдарын сарайын саңардалылар, сүйірбәхес корпус суынар, таранар, хосторғар, душ паддонларын ұлардалылар. Өрімен бұйы бүтіте толару түміктенен офсай жерлерге 6 тұғынча 30-30 русту жонлы ұлықтыра. Мантан тұғынча 300 сүйірбәт өтместе бастығы курс ұтчатығар ананыға. Былырын 5 тыгынча 716 огону келдирен олорду балдак бутунан быйыл 6 тыгынча 33 огону олорду бут. Ол буһарытынан болор былырын 2 тыгынча 10 агас сыл төмүүгер аңа вовсе үйлөнгө келбите Мезвузовское общежитиеден аны пединституттар быт тиенер олороллор 205 местенен элбен бербите. Онтаханан шейса вовсе бытыгар ордук местелер тасан бербиттере. Дюсы шаалар бит тақсан берендер, олен 633. Бастығы очарат хем бир кирелдер тула аяқтар, без попечения родителей халан халбыттар, халгы инвалиды первой и второй группы, ветераны боевых действий, перенесшие лучевую болезнь, иностранные студенты бит, мэнэк арбиттарин кэнэ вопсэйнэн хэм бишнюс бэрэхэн качэвэд. Билігін технология тетімнәқтік сайдары өетігер библиотекалар үлелері бір серге тұран қалы соқтақтыр ден. Мұрабытылсы берседеділі Владимир Солодов білетір. Мантан сеттерін кіні анал жағылынан национальны библиотека сайды концепциятын тұла үлелігер. Бұ чәрчетінен нәхілейіне баға санатын әкейдін ұчоттыру етікка сүйлбе кетігінші кеге күттінілі. Балар істерігер бүлілер әме қабылынылар. Ол күрдің үйеттен орды кем ұстата үлелен кәлбіт. Бүлітегі кейіннемет библиотека күн бүгін сүйлбе кефілі аллақ,
206 сетте тыгынча кинеге пондалах, онтан ага читын ақсана сылга 13 тыгынча гатиер. Онтан ағар балаған үлетегер саңа сағақтары тобулыр тегірік остолға олықта оқтар әдер үтчат, оға сынненар анал қоғын интернет системегер қолбануыну библиотека саңа жетін тұр орыстылар. Қаспиди ағатчы бағаната учеттан ықтақ, ите инникуляға әме күйіскі көрілі ықтақ, библиотекаға арас састақ кейбірді кәлі ықтақ, кенігер ағары бол батақ, бұманды кәлін сіндіңдер жеребігі кенірге тәрі ықтақ біт, бейді библиотекаға кейден барынлар аны бұқатынна ақты қабантаққан бары ықтақтар, кенір библиотекаға кәлі ықтарына кенір өйдірілгер дірінгік қатынан қалықтақ. Мен манна ерген кәлектәк бінген. Онан қас бейді библиотекар бұланына құлетінен ідденер нормаға әппеттен үлелейке жылу қабыт. Бүлі ұлығын бачотта ғолықтауға сәрі үлі бәтіріне Афанасий Николаев Джокуске қорық қолырыр. Тоғынағы састағыды күрдіға сылын айы бүлі үтігер тиен сыңнанар сайын үтек үндеріттен күйіс оқ әбінер. Япония милитаристарын утары сәрі күттілаға Афанасий Николаев тоғуғынағы сағығар ғылжар. Бәтерен разведчик сайын өте күннерін бүлітігар атарар, доғыя сыңнянан күй суақ әбінен күстігар аянныр. Бұйылдағаны Афанасий Никентьевич сайылығар кәлін күн айы қыралан қаптағастыр, тұғығар бәйті сәрек кәдір. Қаптағы Бұл бәйім тұғым тергені мүйе, отымаға үшуе. Бәйіған көрін ақына хен кейі бұл олырыр әбіт. Оның қамшы қанада ғылауынайы, қамы қанада, тұғыз әрәт қаңыру қанада көй әргінан. Афанасий Никентьевич бес кенеге аптара, ол күрдік сәрі күттіл ақтарын аттарын өтетеге әлбе құлайны ұғытан кәлі білігін дағыны кене сұруйулары республика қағыттар ғарбеш әттенер. Олық төхі дағаны олары бүтінен үмбер сақанару ата бұлыр-бұлыр ғаттан расы рақаттары сәрі нәжаққайы тұлыған кәлбет омық үш жаттар бұтығар үш ойды кәпшән. Гендері әхілері әвәлері тұғым мұттырын, ағады өзің көмішкі шәріңі қайта қырылеш мұттырын, түбірі қайта өлелі әвіттірін. Білігіндері кәпшек құстақ. Забайкалия қырыны сатығар сұлыс палабыт сәрі бәтерәне Афанасий Николаев үйнер көліне ұтчаққа үті қолы бұр болар, оғыларын сенлерін, қос сенлерін тапталарғар ұғыттанан бәйетін жолдоғынан ағынар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Бұчасқа сақалы тұлынан тақсар соның мөтетінік бігі бері бетін көтіппәке көрің әтенге болың көрсек қадері.